Wetin even carry me come sef? I wan come ask you. This Nigerian Idol, this Nigerian Idol competition wey dey come. Well, you no see anything come ask me, you dey come ask me about Nigerian Idol. If Nigerian Idol dey go on, which one concern me? Do I look like a native doctor? People wey dey serve juju na dey talk about Nigerian Idol na. Me wey don leave Idol thing since 10 years ago, you dey come ask me Nigerian Idol. I dey talk, you dey laugh. Oh boy, you go collect o. Wetin dey worry you? No vex. I no dey mean juju thing. So which one be Idol again? Na wetin you go ask me? Nigerian Idol na singing competition wey dey happen, wey na Nigeria here e dey happen. Okay. If you know say you sabi sing, people wey dey sing, no dey do, na im dey compete. Now the competition dey go on, e don even reach almost to the final. And Bayelsa born artist dey there too wey dey compete, and im dey top two. Im name na Kingdom Korosede. Im from Bayelsa here, Sagbama. Me, I no know say na singing things you dey talk. Na as I hear Idol, because I come dey talk, I come dey think Nigeria Idol, Nigeria juju, Nigeria accent. Wetin be the name again? Kingdom Korosede. So dem go vote for am? Na vote we need. Na only the vote, if we go fit vote for am, na this our own Bayelsa boy fit win. So how dem take dey vote? Yes, for you to vote for this our Bayelsa boy wey dey that competition, it's very easy because na the final stage today. If you get GOtv, you go download the app. When you log in into that app with your IUC number, you go still go vote for am. Wetin you go do na just go enter Nigerian Idol for that GOtv app. You go go vote for am. If you get DStv, the same thing. If you say okay, you no get this one, you fit browse. You enter African Magic/Nigerian Idol. You go there, go vote. 100 votes, you don vote for am because na finals dem wan enter so. The boy dey make us proud. And okay, if you say okay, kpata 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 kpata, say you no get any of this thing, wetin you go do na load your SIM card with enough recharge card. You text vote 11 to 32053. Wetin I talk? Vote 11 to 32053. 523. Okay. 53. You don finish? You don finish. You Hey, because we my people, una don hear am o. Our own Bayelsa boy dey there. Na so you talk am so, abi? For Nigeria juju. I say Idol. Nigeria Idol. So make we vote for am. Use your DStv vote. Use your GOtv vote. Use your SIM card vote. If you get MTN, use am vote. You get Glo, use am vote. You get Airtel, use am vote. You get 9mobile, use am vote. This Nigeria Idol na every year dem dey do am? Na every year o. This one na season 6. Ah, when we don vote for this our boy, wetin be the name again? Kingdom. Kingdom. Next year, I go go contest. Kingdom sef go vote for me. Ah, no, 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 you dey sing. Ah, I dey sing. Make I sing for you. Oh, yeah, sing na. If you sing next year, I go sponsor you. Na any song, whether secular or worldly, abi? If you like, sing African Magic song. Ha. Oya, make I sing, make you hear na. Baby, I'm in love with your booty bounce. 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 How you see? This my voice, na this boy dey run from. Well, whether he like am or not, next year I dey contest. Please subscribe to this channel. Subscribe to this channel, please. Turn on your notification button. If not, I'll come to your house.